a degemermat en tol lagat. Irio emaomp e langidik e morbihan evit d'isolein un technique d'irortoz evit len a vouezuel, mais dagenta setu urzel var ar releier. Officiel eo un nail blaze a zo e pen ar bet. Der en eus ar prefeti embannet disorc'hou un test ADN hag a ziskouez ez eus daobar kostez menezare. Evel a loen kenta filmet an tribl a zo, an nail ave fait deus a lignez alamant polonat, met dervez an natural orien bodet er gevredigez groupe Loup-Bretagne, eve fen tri da vian a rak fotoioù zo be kemeret ganto er memeus prantat var derzachen disinvel eus an departament. Peadra da necha un tamm muioc'h ar zaverien dinvet da chatal er c'hant bro, ken dechel a reont neuet en em stuma evit evezia a gwarezi gwelloc'h eus ropelajoù enchet gant komite an departament evit ar bleiz. Ouzpen 1000 soudard a zo engalvet ar zizunman endro da lenvour Brest. Ur boueladenn ledan zo e pleustr endro da vonnou ar morlu e Brest medie e ledenez kraon, plus an e, hag ar relek keruon. An prou e devo tagadennoù dre zouar, dre air, a diouz ar mor, evit gwelet pegen solud eo difen a lec'hiouzé. Hervez ar prefeti mor, nevo ket direnket ar boblans pe nebeut, trouzioù bizaskel a tennou blank ar c'hellfe be a klevet memes tra. Etre ar ouezek hag ar pemp varnugen a vizme eo lidet gwell breiz e pepkorn ar ranvro gant son adegou, diskouez adigou, pe festounoz, e langidik eo be a ozet un ataliar un tomi spicial, len a vouezuel gant ur ri. Demat terel touchal anon. Per lezen a blij dei an istorioù. Ar evraz hag ar evian. Ar viskoulen vian a rei touleu e pep tra. Ar yar vian ruch. Len a vouezuel gant ur ri, setu ar pez a oa bet kiniget gant mediaouek langedik evit ar wech kenta. Piou a sikoro a c'hanon da zebri an dorz varamant, me a raio avat a respanta a c'hannik varas ar yar vian. C'hwer bugel o deus dibabet a lennet un istor, un technik eus bro Kanada eo evit rein fizians d'ar vugale. Plijustre, ya, develet ar vugale, tamm ur vout a gustumet de len, gant muioc'h a vouez memes, eve lennet kreñfa, eve ur gwir blijadur eve, dam jonj vet an ol. Kiniget eo bet an ataliar evit gwell breiz, festounoz diskouez ar degou pe son ar degou evez a ozet gant emgleo bro an oriant. Ar gwell zo an dra precius evit an dut. Gredora lian mou etre an dut. Hag ema ondigarez ouzpen d'ober ar gwell, de lakat va rog o sevenadur ni. Gwell breiz a bado betek ar pemp varnugen a vizmei. Poueza var an distenier dres pa vez poen. Tapout ar goulou pe ar skeud, evit pa ka speret ur gir hag estrejou. Sed a epal ar zourien strolet e Brest. 6 aneo, a ziskouez o obere nou e ti al ur skeudenerez er marement. Teknikou a selo disinvel mix zo ganto met pur vua e vezont dedenen muioc'h gant an dud a ro an ene d'al ler eget gant ar stred e unan. Ma veler Brest var kal skeudennoù, Daniel Molinier e en eus dibabet diskouez poltriji kemeret e kerz ur veaj e bro Japan. L'er men eus lezet e aouen hag e entan evit ar fivou da enchanean. Respondara an eil poltre degile, en un diskouezadeg staliet e ti al ur skeudenerez e Brest, betek an neiz varnugen a vize even.